Edward. Inyama zantengo basi. Gulira muno. Okay, akuja chitedzi komanso mango amene mukuona amene anyamulidwa m'manjawo. Anthu oti akuvutika kwambiri zimene akumadya iwo ndi zimene zizi. Kunoko ndi kwa Chipolonga. Monga amene mukuonera mwa Malawi, ili ndi banja limene lakhala masiku opambana mwina mwezi osadya. Chimene akudya pano ndi mango awa akuwathiramo juice chosukunula wana amene amamutenga ku sukulu uja. Njolinga kuti mwina chowawa chikamena chonyumunya chizingothawamo. Nthawi zina akumaphika monga amene mukuoneramo. Choncho ife Amalawi First tikamakupemphani chithandizo mogwirizana ndi anzathu a 4 regions komanso magulu ena ngati CCTV. Izizi zikusonyeza kunena kuti sikuti tingotenga chithandizo chanu koma tikubwera nacho kwenikweni kumene kukuvutika anthu, chifukwa alipo atsogoleri ena kapena alipo Amalawi ena amene sakudziwa degree ya umphawi umene abale athu akukumana nawo. Monga amene mukuonera bambowo akutivutikanso, anawayikiranso chubu sizikuyenda. Ndiye pano tiyamba ndi program imeneyi yokuti tokha osauka tizithandizana. Choncho mmene tabwera kuno tibweranso wiki yamawa tizathandizanso dera lina. Koma izi ndizomvetsa chisoni mu dziko limene lakwanisa zaka 60 mu ulamuliro wozilamulira wokha mu democracy. Malawi wafika pamene. Pepani amayi, pepani bambo wanga, pepani. Pepani ndicho. Ya itamba zimenezi. Mango ndizino kuda nyani akaja. Ndito bwana nditokoze kumpando anthu akunjira kuzipereka kwanu kudai nthawi wanu kubwera tatiyendera kuno mwa mwa Chipolonga muno. Nditokoze mwapadera komanso kuzipereka kwanu kuzaona makolo wakuti mene mwamvera uli akuzunzika. Nditokoze mwapadera kumbali zonse anthu akunjira asogolezi tikoli kwambiri. Mene mwamvera mutinda tiye Chipolonga muzi mwa Chipolonga.